Mga kasipag mo pinaagay yung tanan. Amoy nit kalagayan niya at aton kalikasan atong kadagatan didiha pantalan. Amoy niyan at kalagayan mga kasipag. Medyo mabalod-balod. Malimpyo aton yan na dagat. Atong pantalan yan na mga kasipag malimpyo. Malimpyo aton yan na mga itaton kuan dagat mga kasipag. Sabado nga adlaw. Sana sugad per minute aton dagat kalimpyo aton dili paligid diri kay damot siot. Mao pa yan at baga kalkulasyon an maaram kun hain ini nga banda mga kasipag. Bagi comment hay man ini nga banda ko yan hay man ako nga banda ini yan ini ayaw adto ha kay dito to dagat dili lasag ka mga kasipag kay sarap ng kalikasan, sarap tumira ng kalikasan, sana wag abusuhin. Mabalod-balod.